A moja opowieść nie będzie o wielkich morzach, a o wielkich podróżach, będzie o takich mniejszej wodzie, mniejszej podróży. Tą podróż, którą tutaj będę miał Państwu opowiadać, odbyłem razem z moim kolegą, tutaj już Ania wcześniej opowiadała o naszym wolontariuszu, który dosyć często nas wspomaga, o Robercie Pająku. Znaczy, nazywa się Robert Krasecki, ale my go nazywamy Pająk. Z Pająkiem znamy już wiele lat i wiele razy żeśmy podróżowali. Najdalszą podróżą, jaką żeśmy odbyli z Robertem, to był wyjazd do Irkucka, 7,5 tysiąca kilometrów, 21 dni jazdy samochodem w jedną stronę, 12 dni jazdy w drugą stronę, 11 dni z powrotem. Podróż, którą powiem, to jest spływ kajakiem z Bieszczad do Świnoujścia, to jest około 1300 km, około 30 dni płynięcia. Ona jakby była konsekwencją wcześniejszej mojej podróży, ponieważ bardzo dużo podróżowałem po Europie, gdzieś tam po innych krajach. W pewnym momencie doszedłem do wniosku, że bardzo znało nam Polskę. Polska jest naprawdę bardzo pięknym, bardzo fantastycznym krajem. Jest takim, mogę śmiało powiedzieć, takim światem żółtym. My nie potrafimy tego docenić, że mamy piękne lasy, mamy piękne morza, piękne jeziora, mamy wspaniałe góry i piękne plaże. Czyli mamy wszystko to, co ludzie na świecie mają, ale w takiej małej pigułce, bo nie wszystkie kraje mogą coś takiego mieć. Więc pierwszą taką moją wyprawą tutaj po Polsce był objazd składem dookoła Polski. Postanowiłem pojechać wzdłuż granic Polski. Zajęło mi to 52 dni, 6200 km zrobiłem. Pomimo tego, że Polska linii granicznej ma jak gdyby 3,5 tysiąca. Tyle niestety udało się. I w połowie drogi właśnie Robert do mnie zadzwonił, pytając się, jak tam ta moja wyprawa, jak mi tam leci, jak mi się wszystko sprawuje. No i powiedział mi, że w drodze powrotnej, jak już dojedziesz do Helu z powrotem, to zaczynałem i kończyłem jak gdyby na Helu. Mówi, mam dla Ciebie propozycję więc mówię, na razie nie będę nic Ci zdradzał żadnych szczegółów. Jak przyjdziesz, to porozmawiamy. No i oczywiście po powrocie zaczęliśmy rozmawiać. Mówi, skoro już objechałeś Polskę dookoła, więc teraz przepłyniemy Polskę w poprzek. No i tak powstał właśnie pomysł przepłynięcia kajakiem przez wszystkie rzeki, które, poprzek wzdłuż i rozpoczynaliśmy swoją przygodę tym kajakiem w Bieszczadach. Niestety pogoda wtedy dla nas nie była zbyt łaskawa. Znaczy łaskawa w tym sensie, że było bardzo ciepło. Stan SAN-u był na tyle niski, że nie mogliśmy rozpocząć tego całego spływu przy samej granicy ukraińskiej. Woda w tamtym czasie, tutaj niestety nie widać, na razie jest za ciemno, ale mam nadzieję, że uda się jeszcze może coś ustawić, czy już nie. Woda w pewnych miejscach SAN-u po prostu sięgała Pająkowi po kostki. Nasz kajak, z racji tego, że założyliśmy sobie, że będziemy w pełni wystarczalni, w pełni wystarczalni i nie będziemy potrzebowali jakiejś pomocy z zewnątrz, więc postanowiliśmy, że będziemy mieli wszystko na kajaku, czyli jedzenie na 32 dni, ubrania, namiot, wózek w kilku częściach jak gdyby rozłożony. No i przez to niestety nasz kajak miał prawie 21 cm zanurzenia, żeby po prostu rozpocząć jakąkolwiek podróż kajakiem, no musieliśmy po prostu poszukać odpowiedniej wody. Udało nam się to dopiero poniżej Soliny, poniżej Tamy w Solinie i to też dzięki temu, że jak gdyby nakazano tam jest spuścić wodę, ponieważ dolnych patrów już brakowało. No i wtedy zaczęto przez 3 dni spuszczać wodę na Solinie, no i dzięki temu mogliśmy sobie tą naszą podróż rozpocząć. Trochę tak ciężko mówić bez zdjęcia. Będę starał się dam radę właśnie. Wyobrażamy sobie, to Pan tak ładnie opowiada, że my to jedziemy wyobrazić. Wbrew pozorom takie płynięcie jest mało ekscytujące, bo to zazwyczaj płynie, więc taki duży, fajny, no tutaj widać takie gdzie miejsce, to jest SAN, który po prostu miejscami
bardzo często po prostu był na tyle płytki, że stawaliśmy na środku drogi, na środku rzeki. Teraz, tutaj jest Andrzej, kolega, którego poznaliśmy po drodze. To była jedyna osoba, którą poznaliśmy po drodze. Też dosyć ciekawy pan, też pochodzi z Warszawy. Też postanowił sobie po prostu, będąc na emeryturze, że popływa wszystkimi rzekami. Więc u niego wyglądało tak, że miał taki dmuchany kajak. On go wkładał do autobusu, znaczy siadał do autobusu, jechał gdzieś w jakieś miejsce i od tego momentu zaczynał po prostu swoją podróż. My go po drodze spotkaliśmy. W miarę przez parę dni trzymaliśmy się razem. Potem w pewnym momencie spotkała nas taka dosyć ostra burza, która po prostu nie pozwoliła jak gdyby Andrzejowi dalej płynąć. Nam to się udało i dopiero po jakimś czasie się spotkaliśmy. Potem niestety znowu taka burza nas rozdzieliła, no i dopiero spotkaliśmy się w Warszawie. Na stanie była jedna taka przenoska, którą musieliśmy przenieść. Tutaj Państwo widzicie, rozkładaliśmy kajak, przenosiliśmy go, trzeba było prawie 1,5 kilometra kajak przenieść suchym lądem. To niestety wynikało z takiego progu wodnego, którego no, niestety nie było możliwości naszym kajakiem przepłynąć. Było to zbyt niebezpieczne, znaczy z racji tego, że mieliśmy kajak z włókna szklanego, więc w miarę wytrzymały, ale jednak przy jakichś dużych uderzeniach dosyć kruchy. Całe to zaopatrzenie, które mieliśmy, czyli tak, to był dosyć spory ciężar, mówię, jednak to zanurzenie. No i długość tego kajaku. Ten długość niestety miał 6 metrów i 30 centymetrów. Był dosyć nietypowym kajakiem, bo był to kajak 3-osobowy, my żeśmy przerobili te trzecie miejsce na bakistę. Najfajniejszą rzeczą w całej podróżowaniu kajakiem po naszych jeziorach jest możliwość naszego obcowania z tą przyrodą, ale też po prostu nocowania, gdzie tylko ma się ochotę, czyli na brzegu, na wyspie. Akurat na Sanie było ciężko gdziekolwiek na wyspie zanocować, więc cały czas gdzieś tam po bokach, na brzegach żeśmy nocowali. Ciekawostką było to, że przez to tylko 3 dni, co właśnie tama w Solinie spuszczała jak gdyby tą wodę, potem już przestała, więc do końca spłynięcia Sanę codziennie jak gdyby musieliśmy ten nasz kajak nosić, ciągnąć dosyć sporo do wody. To wynikało z tego, że stawiliśmy go przy na linii wodnej, po prostu w nocy ta woda opadała i nagle się okazało, że kajak był 2 metry albo metr od linii wodnej. Co nas w jednym miejscu po prostu zgubiło później takie przyzwyczajenie do tego, to za chwilkę, żeby nie wyprzedzać faktów. Mieliśmy też taką tutaj historię, co Państwu się opowiadałem wcześniej, że spotkał nas potężny wiatr od czoła, we dwóch bardzo mocno wiosłaliśmy, GPS pokazywał, że staliśmy w miejscu. No i wtedy myśleliśmy, że no już chyba nic gorszego nas nie znanie, bo wtedy fale, kurczę, pierwszy raz w życiu widziałem falę na rzece w wysokości 1,5 metra. Wydawało nam się to coś wielkiego, niesamowitego. Później okazało się, że jeszcze, ale to już też nie wyprzedzając faktów, okazało się, że tych fal takich dużych sporo żeśmy spotykali. Bardzo ciekawe różne rzeczy można spotkać. Z takich najciekawszych, najfajniejszych rzeczy, które spotykaliśmy, to tutaj niestety nie mamy tego uwiecznionego na tym tutaj pokazach, ale zrobiliśmy sobie serię zdjęć wymyślnych stanowisk do połowu ryb, które ludzie po prostu wymyślali. Między innymi na przykład najciekawszych takich stanowisk to było 3-piętrowe stanowisko na brzegu jeziora, na brzegu rzeki. Na pierwszym stanowisku jakby na samym dole łowiło się, na środkowym było miejsce do patroszenia tej ryby, a na samej górze można było spać. I takich miejsc naprawdę bardzo dużo żeśmy spotykali i naprawdę wiele takich miejsc było. Ciekawostką było to też, że spotykaliśmy bardzo dużo ciekawych zwierzaków. Najfajniejsze było na przykład, no bobrów było dosyć sporo. Udało nam się nawet zaskoczyć bobra, bo płynęliśmy pod wiatr, bardzo cichutko jeszcze zresztą z prądem, że dopłynęliśmy do niego na wysokość no mniej więcej metra wyciągnięcia ręki prawie, że dopiero się zorientował, że do niego dopłynęliśmy. O, tu jedna z plaż, którą żeśmy wykorzystywali jako nocleg i
Staraliśmy się tak mniej więcej płynąć w granicach 50 do 60 km dziennie, od 8 do 10 godzin wiosłowania. Czasami był z tym problem, bo jednak czasami wiatr przeszkadza, ale z reguły tyle, San jest akurat na tyle wdzięczną rzeką, że ona ma w swoim górnym, tam środkowym biegu i charakter górski, więc dosyć dynamiczna. Dopiero przy samym końcu gdyby tą dynamikę traci w momencie, kiedy wpływa do Wisły. Tutaj widać właśnie, gdy kończymy pierwszy etap Wisły, czyli poniżej Sandomierza, wpłynęliśmy do Wisły. Wisła jest w ogóle kompletnie inną rzeką niż San. Tutaj bardzo wiele nas rzeczy zaskakiwało. Tutaj właśnie jak gdyby z pająkiem właśnie siedzimy w takim rozwidleniu właśnie miejsc, gdzie San wpływał do Wisły. Wisła bardzo szeroka. Sanem praktycznie płynęliśmy cały czas prosto, nie było problemu. Z Wisłą trzeba było bardzo dużo meandrować, czyli trzymać się szlaków wodnych wyznaczonych w różnych wysokościach, w różnych odcinkach kilometrowych Wisły. Te znaki wodne są naprawdę bardzo inne. W okolicach Sandomierza były to wielkie takie drewniane, podbijane, znaczy gałęzie takie wielkie, podbijane w dno. Potem były w okolicach chyba Warszawy takie bojki, a potem już znaki takie nawigacyjne, które bardzo łatwo można było poruszać się. Inaczej niestety bardzo często się wpływało na mieliznę. Duże zaskoczenie zazwyczaj właśnie w takim z pierwszych mielizn, jak żeśmy po prostu wpłynęli, było zaskoczenie takie, że po prostu z pozycji siedzenia w kajaku po prostu nie widać tych mielizn. Te mielizny dopiero człowiek podniesie albo stanie na kajaku, to dopiero widzi i jest sam zdziwiony, jak go można było nie zauważyć. Niestety z pozycji kajaku i przy narzuconym zanurzeniu tych 21 cm no nie zawsze było to widać. Na przykład na Sanie, albo też tak tutaj Wisłą, jak w większości tych rzek, nie zawsze człowiek jest pewny, znaczy trzeba po prostu nawigować po numeracji, jak gdyby, bo co jakiś czas są pokazane kilometr każdej rzeki. Nie zawsze widać miejscowości po prostu z perspektywy kajaku. Może się wydawać, że miejscowość, a czy na takie wielkie miejscowości jak Warszawa, Toruń, Bydgoszcz, przez które się przejdzie, to nie sposób nic nie zauważyć, ale na przykład tutaj jesteśmy w Kazimierzu nad Wisłą, dopływamy. Gdyby to, że była tam taka marina, jakiś krótki falokrom, taki, to naprawdę nie rzucało się to w oczy zbytnio, że tam jest jakieś takie fajne miasto. Dosyć często na przykład przepływaliśmy po jakiegoś miasta, nie będąc świadomi tego, że jest tam jakieś duże miasto. O, tutaj właśnie nasz obóz w Sandomierzu, potem właśnie po jakimś czasie dopłynął Andrzej, to jest takie ciekawe zdjęcie właśnie porównania Andrzeja pompowanego kajaka, tu był jego pompowany żółty, niebieski i pomarańczowy nas, to jednak była troszeczkę różnica. No mówię, 6 metrów. Od Kazimierza gdyby zaczęła się taka lekka żegluga. No niestety Wisła, bardzo mała jest żegluga na Wiśle, nad czym chyba powinniśmy ubolewać. Co przez to też no niestety ona no do końca jest w pełni uregulowana. Jednak Odra na przykład w porównaniu z Wisłą jest, ale bardziej przez Niemców używana niż Polaków. Niestety. Tutaj już jak gdyby wjeżdżamy w taką cywilizację coraz więcej jakichś większych miast, w których możemy po prostu tak gdyby... Zazwyczaj kupowaliśmy tylko wodę i więc mogliśmy się gdzieś tam zatrzymać, zobaczyć, gdzie jest cywilizacja. Założenie w ogóle było, żeby właśnie jak najbardziej być samowystarczalnym, aczkolwiek zastanawialiśmy się nawet nad czymś takim, czy po prostu nie pić wody z Wisły po odpowiednim chemicznym odkażeniu, ale doszliśmy do wniosku, że jednak no, ta Wisła nie jest aż na tyle czysta, żebyśmy tam nie sprosiły, bo po prostu wyjść, kupić wodę, załadować i tak. Wiele takich ciekawych sytuacji też było, na przykład tutaj na Sanie mieliśmy taką dosyć ciekawą historię, bo to był gdyby pierwszy dzień płynięcia, nie, drugi, to już był drugi dzień płynięcia, zatrzymaliśmy się na taki posiłek po południu, znaczy w południe i pająk jeszcze poszedł do sklepu jakieś zakupy zrobić, coś takiego. Okazało się, że przez przypadek
Wylądowaliśmy jak gdyby na brzegu, na prywatnym brzegu, więc pan do nas podjechał, spytał się w ogóle co tu robimy, no, takim wyrzutem jak gdyby, ale myślimy, że płyniemy właśnie z Bieszczad do Świnoujścia, że tylko na chwileczkę skoczymy do sklepu, no to wziął pająka, pojechali z tym pająkiem właśnie z rowerem do tego sklepu, mówi po drodze, muszę się na chwilę zatrzymać w domu, no i w domu potem pająk mi to relacjonuje, mówi, była taka historia, że nagle jakaś wielka, wielka awantura. Tak? Rozstawiali się na tych wyspach właśnie wszystkich też tam się. No, To jest rewelacja. Historia była. tak zwane stolnice, to nazywaliśmy stolnicę, stawiało się na węgry, no, ale jeszcze, przepraszam, że się przerwałem, że koło Zakroczyna, jak już pływaliśmy, patrzę, krówka, bo mleka mi się napił. Jaka wydolę, kurczę, wziąłem bardziej, składam się, stoją, to spokojnie, nie, biorę, zaciągnę cię, no, a wychodzi bardzo, mówi, człowiek, czy to jałówka, na mleka nie dać, to takiego, nie musiał być. I tak dobrze, że nie był dobry. Ciągle to krótkie, to chudziutkie, to mówię takie, idź, mówi do tego, tam bardzo tanie mleko, to ci przyniosłem, trzeba dawać Z krowami mieliśmy podobną sytuację, bo to już tak bliżej Warszawy. Znaleźliśmy taką wysepkę, ale pełno takich krowich placków było. Zastanawialiśmy się, kurczę, jesteśmy pewni, że jest to w 100% wysepka i tam się krowy dostawały. Tutaj było widać zdjęcie właśnie przed chwilą. Okazało się rano, jak to wyglądało, że przychodził gospodarz, taką jedną krowę ciągnął, przywiązywał ją do łodzi, zaczął wiosłować tą łódź, ta krowa wchodziła, zaczynała płynąć, a reszta krów po prostu za nią wpływała. I wtedy wchodzili na tą wyspę, on ją odczepiał, no i chodziły sobie krowy po całej tej całej... Tak, tak. To wiry były po 50-60 metrów, całe tabliczki, uwaga, mało, łodzie, niebezpieczne wiry. Przepływamy, teraz nie wysadziłem na brzegu, nie idź, nie chodzą po brzegu, a ja przy kapą założyłem tam, przejechaliśmy przez te wiry jakoś bokiem. My tutaj na przykład jak przypływaliśmy zależy... Tam duży poziom. 18 metrów w dół. Na przykład trafiliśmy na bardzo dobrą pogodę, bo na przykład jakbyśmy przepływali właśnie przez Zalew Włocławski, każdy nas przestrzegał, bo mówi, pogoda jest bardzo zmienna, niestety są bardzo duże fale i trzymaliśmy się cały czas prawej strony. No i tak właśnie wszyscy mówili, trzymajcie się prawej strony w razie czego, ale akurat trafiliśmy na bardzo ładną pogodę i bez problemu żeśmy dopiero przycumowaliśmy przy samej śluzie, tam wtedy dopiero na drugi dzień żeśmy się śluzowali. No i akurat ten noc była burza, no i na nieszczęście właśnie panów, którzy pracowali na tej śluzie, uderzył w nich piorun, wszystkie urządzenia elektryczne popadały, no i my jako jedyni, to ma śluza chyba 120 metrów, 18 metrów długa, znaczy wysoka i nasz 6-metrowy kajak jako jedyni, żeśmy prześluzowali się właśnie na tej śluzie. Ja też akurat chodziłem 20 lat, chorowałem na zapalenie strasznego wesoło. Skakałem kiedyś na narwach, mam 16 lat. I w szynku skoczyłem, przewróciłem się. Lekarz tam stwierdził, że za 2 tygodnie będzie skakał. A ja umierałem to. I później okazało się, że zapalenie szpilku kostnego. 20 lat chorowałem. Jest diagnozowanie to Zobaczymy. Trzyma się prosto i dać ścięty. Tak, to prawda. A tutaj akurat właśnie jest mowa właśnie o Włocławku. W Włocławku niestety właśnie Państwo musieli obsługiwać całą tą śluzę ręcznie. Powiem szczerze, że niesamowite wrażenie, jeżeli się 18 metrów w dół spływa, znaczy schodzi tak po takim małym kajaczkiem. Ciekawsza była w ogóle opłata, bo ciężko było zidentyfikować naszą łódź, no to więc powiedzieli, że no mamy łódź rybacką wiosłową i zapłaciliśmy za to 3,74 zł. Zawsze mnie zastanawiało, dlaczego aż te 74 grosze, czemu nie zaokrągło do 80, ale jakoś takim to wychodziło. Tak, to już właśnie będziemy chyba, a
powracając jeszcze do tego, co opowiadałem o tym, że właśnie pająk pojechał po te jedzenie z tym panem, ten pan na chwilę przyjechał do domu. No i właśnie pan potem relacjonuje, że tam wielka afera w domu, mówi, co ty zrobisz, znowu jakieś zupy wynosisz, to ja tutaj to gotuję, a tutaj... No i pan wychodzi z takim naręczem słoików z zupami, no i mówi, chłopaki, jak jedziecie, to macie tutaj... Zupy były przepyszne, przesmaczne, aczkolwiek mieliśmy problem, gdzie je układać, że po prostu myśmy tak jak wypełnione, tak, tylko się z tymi słoikami, więc pierwsze 3-4 dni, 5 dni to po prostu leciliśmy na tych zupach. No i tu ten pan odwiózł pająka, dał mu życzył nam powodzenia, no i odjechał. Więc my tam powoli sobie taki jakiś obiad konsumowaliśmy. No i ciekawostką było to, że po jakichś 10 minutach przychodzi jego małżonka z takim następnym naręczem. Mówi, bo słyszałem, chłopaki, że płyniecie do Bieszczady, macie żebyście mogli jeść. No i na początku mówię, awantura była spora, potem jakoś tak po kościach to się rozeszło, więc było bardzo fajnie, sympatycznie. Ciekawostką zazwyczaj było to, jak się wszyscy nas pytali, dokąd płyniecie. No mówimy, że do Świnoujścia, ale jak do Świnoujścia? Mówimy, no to na radę, no, tak jakbyśmy mówili w tej górnej części. A jak byliśmy w dolnej części, czy już tej Odra, jakby końcówki naszej podróży, to każdy się pytał, a skąd płyniecie? No jak mówiliśmy, że z Bieszczad, to też za bardzo nam nigdy nie wierzą. Tak, tutaj jesteśmy w to to z Iszawa, tak. W Iszawie też była dosyć fajna taka fajna historia, bo prowadziliśmy sobie wysetkę. Ale już mieliśmy się prawie rozbić na tej wysepce, no niestety słabość do piwa przeważyła, mówi, ty panią tam zobacz, jakieś takie parasole są piwne, więc może popłyniemy sobie na piwo pod wieczór. No to popłynęliśmy, okazało się, że była to przystań w Ciechocinku, no i tam pan nas zaprosił, więc postanowiliśmy się, że tam rozbijemy. No i podczas naszego rozbijania ten pan do nas podchodził, mówi, chłopaki, macie dużo szczęścia, bo dzisiaj w nocy Włocławek spuszcza wodę, bo ma przychodzić jakiś transport, wielki transport jakiejś maszyny budowlanej, czy jakiejś takiej, że po prostu trzeba o 4 prawie metry podnieść poziom Wisły. Więc w tym momencie, gdyśmy rozkładali, to w przeciągu niecałych 10 minut ta wyspa, którą pierwotnie sobie wybraliśmy jako nocleg, po prostu nie było już jej, była zatopiona. Bo poziom się podniósł o 4 metry. O 4 metry się podniósł, też musieliśmy ten kajak praktycznie wynosić na samą górę, ale już po godzinie 6 wieczorem po prostu zaczęła woda opadać, znaczy po 6 rano woda opadać, więc już tak nie było dosyć źle. Potem, tutaj patrzę, tutaj właśnie mamy Bydgoszcz, czyli dojeżdżając do Bydgoszczy kończyliśmy taki etap Wisły. Wtedy zaczęliśmy płynąć brdą, chyba najgorszy kawałek, jakiś taki najmniej, ile go wspominam, bo nie dość, że płynęliśmy pod prąd, pod wiatr, też w wielkich strugach deszczu. Tam trzeba było 20 ileś kilometrów przepłynąć, potem wpłynęliśmy w następną jak gdyby część naszej podróży, czyli kanał bydgoski, ponad 100 km kanału bydgoskiego, 22 śluzy. Te śluzy to chyba najfajniejsze z tego wszystkiego, bo śluzowanie się jest bardzo fajne. Aczkolwiek kanał bydgoski niestety był bardzo trudny i jak gdyby... Tak, zero prądu, ale tutaj nie wiem, to jest 60. Nie no, tutaj... Bydgoszcz pod prąd się płynie, 20 chyba km, jakoś tak mi się wydaje, czy 12, nie pamiętam. W każdym razie 24 śluz, nie, 22 śluzy. 22 śluzy i zero prądu, non-stop na wiosłach. I tak mieliśmy o tyle szczęście, bo rok wcześniej po prostu jak gdyby oczyścili cały kanał z rzęsy. Bo tak jak nam wcześniej opowiadali, to nawet jak szły jakieś jachty na silnikach, ta rzęsa po prostu powodowała to, że czasami przepłynięcie kawałka było o tyle trudne, że po prostu wszystko zapychało, więc nam się o tyle udało, że po prostu nie było tej rzęsy i mogliśmy swobodnie właśnie płynąć, tylko to wymagało właśnie dosyć dużego wysiłku. Kanał na tyle był trudny, że nie tylko trzeba było po prostu bardzo mocno wiosłować, ale był bardzo długi odcinek, 10-15 km na przykład prostego odcinka i trzeba było gdzieś sobie tam wybrać jakiś punkt taki na horyzoncie i po prostu płynąć sobie do niego, więc było to tak męczące, że praktycznie krajobraz był cały czas ten sam, pola, jakieś trzcinowiska.
W pewnym momencie, mówię, po przepływaniu, już po przepłynięciu tych wszystkich śluz już byliśmy ekspertami, że czasami po prostu te śluzy sami otwieraliśmy. No było tak na przykład, że w okresach Bydgoszczy te śluzy były tak praktycznie co chwilę, więc o tyle było fajnie, że już na przykład czasami już panowie, co śluzowali, czekali na nas i po prostu mogliśmy sobie przepływać, ale śluzy też były takim fajnym miejscem po prostu do nocowania. Na kilku mieliśmy okazję też nocować. No, na jednej ze śluz mieliśmy też taką dosyć fajną, ciekawą. Myślę, że osoby, które nas spoglądały z boku, to pomyślały, że pewnie my jacyś już nie hetero, tylko jesteśmy jakoś odmienni seksualnie. To wyglądało dlatego, że nagle pająk przybiega i po prostu no, na mąż nie miał wielkiego tego. Wypadło mi słowo. Psy dosyć często mają się tutaj. Jak do nas kleszcze, właśnie. Wypadło mi słowo, no niestety musiałem operować go. Pająk tak po prostu wypięty swoim przyrodzeniem, ja tam 500 walczę i takich paru panów po prostu przechodząc tak obok, bardzo dziwnie się na nas patrzyli. To naprawdę trzeba mieć pecha. Nie no, po prostu jak się idzie za potrzebą gdzieś tam. Czasami. I mówię, tam właśnie grzebałem, no i niestety tak, ale to jakiś tak przeszło. Nie miał. Ale on przez nogawkę prawdopodobnie. A tu trudno powiedzieć, to jest szanowni kleszcze w bardzo dziwnych miejscach przechodzą. Tak. Tutaj jeszcze cały czas właśnie można zobaczyć zdjęcia nasze z kanału. Kanał jest o tyle fajny, że mówię, tam też w jakiś sposób tak zaczynało też życie tam trochę od chyba dużo jachtów gdzieś tam spotykaliśmy, motorówek, co prawda akurat kajakarzy nigdzie nie spotkaliśmy. Taki dosyć spory był ruch. Zresztą tam w jednym miejscu nawet, a tutaj widać, właśnie spotkaliśmy taką dosyć sporą wycieczkę, bo jechali do chyba jako otwarcie jakiejś takiej przystani, więc dosyć sporo po prostu tam na inaugurację po prostu tak. Częściej spotykanymi zwierzętami właśnie tutaj na kanale to były krowy. Tutaj widzimy właśnie moment, kiedy zaczynamy jak gdyby kolejny etap, czyli wpłyniemy w Wartę. Warta chyba najkrótszy kawałek, bo to było około 60 km. Przepłynęliśmy to w 2 dni, ale w dosyć niefajnej pogodzie. Praktycznie mocno padało i może tego nie widać jeszcze, ale potem się rozpadało i cały czas mieliśmy wiatr też w oczy. Tu mieliśmy taką fajną teraz kolejną mostowanie. Tam niestety walczyliśmy z szerszeniami. Okazało się na drugi dzień rano, że w samym gnieździe szerszeni żeśmy się rozbili. Dosyć sporo jakichś właśnie dziwnych zwierzątek, takich żeśmy spotykali. Między innymi też mieliśmy taką historię, że na kajak wpłynął nam wąż. I teraz byliśmy, no, każdy tak się zaśmiał po tej całej historii, że wpłynął nam wąż, no tak, i teraz konsternacja, czy w Polsce mamy wąże pływające, które są jadowite, czy nie? No i okazało się, że chyba nie ma, bo aczkolwiek musieliśmy go wypłoszyć bardzo mocno, znaczy uderzając. Znaczy kajak był tak zbudowany, że mieliśmy rozłożone wszystkie rzeczy, że na środku kajaku było część wózka, akurat tego, a koła były z tyłu i on po prostu wpłynął po wodzie, wszedł na kajak i między te szprychy się jakoś tak wkręcił, no i był problem po prostu z wygonieniem go, ale po 10 minutach walki niestety udało nam się. Tutaj już właśnie wpływamy Wartą do Odry i zaczynamy jak gdyby takim ostatnią prostą, no, bo ostatnią prostą Warta, bardzo fajny nurt, bardzo duży nurt, bo miała w granicach 7 do 9 km na godzinę. Tutaj pobiliśmy swój rekord, bo przepłynęliśmy ponad 80 km w ciągu jednego dnia, to był jest dużym wyczynem dla nas. No i też pobiliśmy rekord prędkości naszej, osiągnęliśmy 23 km na godzinę.
ale to był krótki zryw, naprawdę krótki zryw, wynikający z tego, że uciekaliśmy przed promem, który nas chciał po prostu staranować. Ale GPS akurat tak zaznaczył, że mieliśmy taką dosyć szybką prędkość, 23 km na godzinę. Niestety mieliśmy na godzinę ustawionych, nie na węzły, więc nie wiem teraz jaki to by był odnośnik. Warta jest o tyle fajna, że Odra, że płynie się, no widać ten kontrast między nami, Polakami, a Niemcami. Niemcy naprawdę mają bardzo fajnie zagospodarowane wszystkie brzegi. Tam praktycznie co wioska to jest jakaś przystań, można zarówno zacumować jachtę, zacumować kajakiem i gdzieś tam się rozbić. Niestety w Polsce to nie za bardzo fajnie wyglądało. Były jakieś stare przystanie takie gdzieś, gdzie przypływały jakieś barki, więc jedynie co nowego to była tylko nazwa z przystanią. I nie były te tereny na tyle przystępne, żebyśmy mogli na przykład swobodnie w niektórych miejscach wyjść na to, żeby po prostu wyjść i rozbić obóz, więc dosyć często zdarzało się, że nocowaliśmy po prostu na niemieckiej stronie. Aczkolwiek też rzecz, którą żeśmy jak gdyby zobaczyli na Odrze, to jest to, że więcej ścieków z Niemiec spływało do Odry niż z Polski. To zanieczyszcza środowisko. No więc tak, tutaj już dojeżdżamy, znaczy dopływamy już do Gryfina. Tutaj Odra się rozchodzi jak gdyby na Odrę zachodnią, Odrę wschodnią. My wybraliśmy Odrę zachodnią z tego względu, żeby płynąć jak najbliżej brzegu, żeby tutaj mamy jeden z naszych noclegów. Mieliśmy okazję spotkać się z naszymi przyjaciółmi w Gryfinie. Odwiedzili nas bardzo fajna marina. Po drugiej stronie ten brzeg to już były Niemcy, to był most graniczny. Tam bardzo fajne jest takie międzyodrze, niestety bardzo mocno zaniedbane. Mieliśmy okazję też tam trochę pomiędzy odrzu popływać. Bardzo dużo śluz, ale już takich nieczynnych, zdewastowanych, o czym teraz słyszałem, czytałem gdzieś ostatnio, że jest jakiś program właśnie rewitalizacji Międzyodrza, więc mam nadzieję, że te tereny jakoś przywrócą do stanu pierwotnego, jakiegoś takiego fajnego. Tutaj już dopływamy do Szczecina, czyli jak gdyby kończymy kolejny etap, czyli Odrę. Szczecin okazał się taki dosyć fajnym, przyjaznym miejscem, mieliśmy taką przerwę też na spotkanie się z przyjaciółmi. Aczkolwiek najfajniejsze wrażenie płynąc właśnie przez Szczecin, przez port, jak się po prostu przepływa przy wielkich pełnomorskich okrętach, statkach, no i takim małym kajakiem trzeba tam gdzieś koło nich między nimi lawirować i starać się tak, żeby po prostu nie zostać jak gdyby przejechanym przez te ostatki. No i wbrew pozorom ten port jest naprawdę wielki. Żeśmy płynęli, mogliśmy końca jak gdyby dojrzeć, ale o tyle fajnie też się po prostu płynęło, że krajobraz się cały czas zmienia, było coś takiego nowego, nie było jakiejś takiej monotonii, że to jest tylko zieleń, drzewa, aczkolwiek zieleń, drzewa też mają swoje uroki, ale tutaj jakieś takie właśnie techniczne rzeczy mogliśmy podziwiać, więc dużo takich statków, gdzieś tam też między jakieś okręty były, ale zazwyczaj statki, jakieś stocznie. Kolejny nasz postój, tak, tutaj mieliśmy, rano mieliśmy dosyć ciekawą taką historię, bo ten statek zrobił tak dużą falę, że po prostu nam cały obóz zmyło, łącznie z kajakiem. A tutaj jeszcze powracając, tutaj się przeoczyłem jedno zdjęcie, które mieliśmy, bo opowiadałem, że okazało się, że mieliśmy ta woda, która po prostu cały czas gdzieś tam zmniejszała się w tych rzekach i ten nasz kajak co roku, codziennie gdzieś tam kawałeczek dalej był od tego brzegu, to niestety spowodowało, że mniej więcej na wysokości twierdzy Modlin rozbiliśmy się na wyspie. Nie zabezpieczaliśmy już na tyle kajak, żeby mówiliśmy, jak cały czas woda opada na Wiśle, więc kajak nam nie odpłynie. No niestety przeliczyliśmy się tej pewnej nocy, bo tam w tym miejscu, gdzie się rozbiliśmy, akurat wpływała narew do Wisły. Okazało się, że gdzieś w górnym biegu Narwi gdzieś bardzo mocno popadało i po prostu narew się troszeczkę podniosła, wpływając do Wisły, podniosła poziom Wisły. No i obudziłem się o 4 rano, patrzę, nie ma kajaka. Mówię, budzę pająka, mówię, pająk, wstawaj, nie ma kajaka. Oni mówi, no przeproszenie, co ty jesteś taki, gdzie kto to nam kajak? Mówię, kajak naprawdę nie ma kajaka, pająk, trzeba coś zrobić.
No i pani wyszedł, rzeczywiście okazało się, że nie było tego kajaka. Dookoła było bardzo sporo wędkarzy, gdzieś tam na drugim brzegu rzeki. Powiem szczerze tak, chyba 2 godziny żeśmy wołali, wzywali pomocy, nie udało nam się. Nawet dzwoniliśmy do WOPR-u, też się nam nie udało. Udało nam się niestety, no, ten pan, który nam pomógł, no, poznaliśmy go w drastyczny sposób, bo już byliśmy na tyle zdesperowani, on płynął sobie na ryby łódką, więc zaczęliśmy w niego kamieniami rzucać. Po prostu oberwał od nas kamienie, no i przypłynął do nas do brzegu, żeby po prostu nas okrzyczeć, że co my robimy, i dopiero wtedy opowiedzieliśmy mu, co się stało, co się dzieje. No i no, pan zgodził się na mnie, jak gdyby spłynąć troszeczkę w dół rzeki. Poprosiliśmy go, żeby nas przeniósł, po prostu przewiózł na drugą stronę albo spłynął w dół. Okazało się na nasze szczęście, że kajak spłynął jakieś 1,5 kilometra i wpłynął na następną wyspę i po prostu sobie tam całą noc stał, więc mieliśmy okazję. Tutaj już płyniemy zalewem szczecińskim. Tu w Zalewie Szczecińskim dopłynęliśmy do Trzebieży, tak, Trzebieży. Zostaliśmy tam na noc i sprawdziliśmy pogodę Trzebieży, dobrze mówię, Trzebieży. Tak. No. Żadnej kotwicy nie mieliście podczas takiej? Mieliśmy później bagnet wojskowy, który znaleźliśmy i tym magnetem żeśmy mocowali. Gdzie są takie małe kotwiczki? No nie pomyśleliśmy o tym. Tutaj właśnie na Zalewie Szczecińskim przeżyliśmy chyba największe chwile grozy. Najpierw musieliśmy uciekać przed ekspresem bosmańskim, czy takim wodolotem, który pływa między Szczecinem a Świnoujściem. A potem właśnie z Trzebieży dopłynęliśmy, sprawdziliśmy prognozę pogody. Okazało się, że na drugi dzień zmienia się pogoda na dosyć niesprzyjającą, więc albo zaczynamy o 4:00 w nocy płynąć i płyniemy na drugą stronę, albo po prostu będziemy musieli 2 dni poczekać, aż się woda uspokoi. No i wybraliśmy tą pierwszą opcję, czyli płyniemy o 4:00 rano. Tam jest około 30 chyba kilometrów, tak mi się wydaje, ten zalew. Więc zakładaliśmy, Straż Graniczna zakładała, że przepłyniemy to w 5 godzin. My zakładaliśmy, że 3, a w sumie przepłynęliśmy w niecałe 2,5. Okazało się, że mieliśmy tak tyle adrenaliny po prostu sobie płynąc, że udało nam się. Fale dochodziły do ponad 1,5 metra. Na taki mały kajak po prostu to było coś strasznego. Niestety trzeba było cały czas tak się ustawiać rufą do tego kanału, znaczy do tych fal i cały czas nas jakby znosiła na niemiecką stronę. Najgorszy kawałek to po prostu było potem przepłynąć w kanał Piastowski, czyli kanał, który łączy Zalew Szczeciński z rzeką Świdną. Świdna, chyba tak, Świnia, tak. Przepraszam, bo dawno było, już nie pamiętam tych wszystkich nazw. No i po prostu po przepłynięciu tych prawie 30 km, 2,5 godziny, wpłynając właśnie w ten kanał, po prostu już nie mieliśmy sił. Tak nas to wypompowało, że praktycznie potem jak pijany zając, tak żeśmy płynęli. Tam mieliśmy w Karsiborze jak gdyby postój i z Karsiboru wypłynęliśmy w ostatni 10-kilometrowy etap, czyli dopłynięcie do samego Świnoujścia. Niestety nie udało nam się wypłynąć na morze. Chcieliśmy w morzu jak gdyby przepłynąć koło wiatraka i wylądować na drugiej stronie wiatraka i wylądować na plaży. Niestety była na tyle nieprzyjazna pogoda, że po prostu Bosman zabronił nam to, więc skończyliśmy naszą podróż teraz w basenie jachtowym. Kiedyś to był basen, gdzie rosyjska marynarka wojenna trzymała swoje okręty. Tak właśnie wyglądała ta nasza podróż. To było 32 dni, 1300 km i nas dwójka. Podróż długa, kilometrów bardzo dużo, więc jak sobie myślimy, że może chcieli Państwo o coś zapytać, jak najbardziej teraz jest czas, żeby zapytać, żeby czegoś się dowiedzieć, jeśli coś zainteresowane. Nie było, nie było łapanek. Nie, niestety nie łapaliśmy, nie mieliśmy wędki, ale to potem żałowaliśmy, że nie widzieliśmy wędek, bo w jakiś sposób wyświetlał. No mieliśmy jakiś plan taki właśnie, że dziś kupimy żyłkę, ale nigdzie nie trafiliśmy na to, żeby po prostu już kupić żyłkę z karczykiem i tak? Tak. Ale nawet zaskoczę Cię, tak, w tym roku mija 10 lat, od kiedy zacząłem nurkować. Więc, a najfajniejsze jest to, żeby zacząć nurkować, to trzeba umieć pływać. To jednak nie zmienia faktu, że chłopaki płynęli cały czas w kamizelkach.
Cały Tak, czas. ale To jest zasada. To jest Dokładnie. powiem panu nawet, że nawet nie ze względu bezpieczeństwa, ale ze względu, że jest dużo cieplej w kamizelce, bo jednak jest ten tutaj pancerz z przodu, taki, który ten wiatr pozwala i jakoś się to ciepło zachowuje. Więc w tych kamizelkach płynęliśmy, tak. Aczkolwiek powiem szczerze, że czasami się zastanawialiśmy, czy one, to nie były kamizelki ratunkowe, tylko asekuracyjne. Na szczęście nie udało nam się nigdy wywrócić na tym kajaku. Aczkolwiek potem jak dosyć często pływałem, to praktycznie za każdym razem miałem wywrotkę, zresztą Milena tam, gdzie siedzi, może zawsze potwierdzić, że tak, że kiedyś nawet podczas zawodu dostałem nagrodę za największą ilość wywrotek. Ale i zastanawiam się, czy te kamizelki w ogóle działają, ale na szczęście nie musieliśmy sprawdzać. Raz kiedyś prawie nam udało się wywrócić, ale na szczęście jakoś się wyratowaliśmy. Na Wiśle dosyć sporo jest takich prądów. My to zresztą nazywali szalone Iwany, ponieważ jak kajak wpłynął w taki prąd, taki wir, po prostu nawet taki jak ten, 6 metrów 30 centymetrów po prostu nagle się kręcił w kółko i w żaden sposób nie było możliwości opanowania go. Największe wiry. A czy to było zazwyczaj na Wiśle, bo na przykład tylko na Wiśle żeśmy to spotykali. Na jakim odcinku? W rejonie Dziegocinka. Nie, to był kawałek przed Warszawą, na przykład mieliśmy, tam jest taki duża elektrociepłownia. Nie, jeszcze wcześniej. To jest, szczerze, że nie mogę sobie przypomnieć. W ogóle z tamtym miejscem to jest dosyć ciekawa historia, bo tam płyniemy i patrzymy, ktoś się nago opala. Tak sobie panie nogami, tak sobie macha, mówimy, panie, to pewnie jakaś kobieta, chodź pojedziemy zobaczyć, czy popłyniemy zobaczyć. No i 2 razy tak się zdarzyło, no niestety 2 razy trafiliśmy na mężczyzn, nie na kobiety. Którzy jeszcze tak fajnie potem stawali i epanowali swoją męskością, tak się rozwijali. Ale to mówię tak. I to właśnie zazwyczaj w tamtych rejonach, bo potem już poniżej Warszawy, to nie, tam mieliśmy parę wojewódzkich bystrzyc takich i na przykład w okolicach Ciechocinka, to też myślałem, że połamiemy kajem, doprawiliśmy. Już byliśmy tak troszeczkę zmęczeni, nie chciało nam się płynąć wzdłuż toru wodnego, więc poprzeliśmy po prostu na skróty, no i to się okazało, że no takie wybystrzenie, żeśmy trafili kupę kamieni. No i ten kajak tak zaczął trzeszczeć, że myśleliśmy, że się połamie, ale na szczęście nic się nie stało, tam parę odprysków, laminatów było. No i już od tego momentu po prostu znowu się trzymaliśmy jak gdyby toru wodnego. A do tego na Wiśle tak było, bo już na przykład na Odrze ten tor był wyznaczony, ale można, znaczy tam już nie było takiego problemu, bo Wisła strasznie mocno meandruje i czasami przepłynięcie geograficzne, gdyby kilometra powodowało to, że my robiliśmy 1,5 kilometra kajakiem, bo praktycznie tak się płynęło cały czas. Kiedy ta praca się zaczęła? O, w podróżowaniach nie ma dużo wcześniej, dużo wcześniej niż te. To już szkoła średnia, powiedzmy, tak było. Starczyłem w wieku 14 lat i potem w szkole średniej, gdy zacząłem, kupiłem sobie pierwszy samochód, zrobiłem prawie w wieku 16 i te takie pierwsze podróże to właśnie były gdzieś samochodowe, dalekie czy bliskie. Tak, będę stosował niepełnosprawny. Generalnie wszystkiego uczyłem się, właśnie jeżdżąc samochodem, płując, czy pływając. Uczyłem się właśnie jako osoba niepełnosprawna. To jest tak samo właśnie jak tutaj, generalnie zawsze nam tak wychodzi, tak z pająkiem coś robimy, że staramy się bardzo profesjonalnie do tego podejść. I tak na przykład jak mieliśmy jechać do Rosji, kupiliśmy ułaza takiego 452, to jest bardzo podobne do Nysy, tylko że z napędem na 4 koła. No i tak 9 miesięcy remontowaliśmy ten samochód i postanowiliśmy, przejedziemy do Bieszczad z Chełmu do Bieszczad i z powrotem, żeby zobaczyć, jak się samochód sprawuje. Niestety nie udało nam się. Wyjeżdżaliśmy z Chełmu o godzinie 10 południe, a o 7 rano jeszcze budowaliśmy ten samochód, budowaliśmy bagażnik. Tak samo było z kajakiem. Mieliśmy bardzo duże postanowienie, popływamy chwilę, żeby po prostu nauczyć się pływać, bo ani ja, ani on nie miał jak gdyby doświadczenia w pływaniu. Więc udało nam się przepłynąć tylko z Juraty do Helu, tylko po to, żeby wybalastować, żeby zobaczyć, jak rozłożyć balast. Zresztą jeszcze mieliśmy historię ze Strażą Graniczną, która akurat w tym czasie jest ośrodek prezydencki. I jak jest prezydent, to oni po prostu obstawiają zatokę, od strony zatoki tam stoi jednostka Straży Granicznej. My zresztą tego nie wiedzieli, bo generalnie jak się wypływa z portu, to zawsze Bosman informuje, że ten akt ten jest zamknięty.
my wypływaliśmy jak gdyby spoza terenu portu Zagłówki, no po prostu na niższą linię oporu, na prosto, znaczy na skróty i w kierunku Helu, więc wypływaliśmy, myśmy jakieś 15 metrów po prostu od linii brzegowej, no i no, Straż Graniczna tam nas, znaczy schwyta się schwytałem takim niestety dużym hybrydowym pojazdem, hybrydomaczem w tym sensie, że metalowych kadłub, baniaki takie jak ma ponton, ale niestety za płytko było dla nich, więc oszczędzając im czasu i zachodu, to my to odpływaliśmy. Ale udało się nam to polubownie załatwić, żeby tylko po prostu płynęły. Więc z tymi doświadczeniami na przykład o różnych takich pojazdach czy łódkach, no zazwyczaj tak wychodziło, że no, nie mieliśmy zbyt dużo. Tak samo jak powierzałem polskie kładem, to też generalnie nie miałem dobrego doświadczenia, raczej jadąc kładem. Później wszyscy namówili mi, że jestem jakimś ekspertem. Ja tłumaczyłem to, że udało mi się przejechać 6200, mieć tylko jeden wypadek, ale przeżyć go i nic więcej sobie nie połamać. Więc tak to jest z tymi pasjami i czasami z doświadczeniami, jeżeli chodzi o jakieś rozpoczęte podróże. Zazwyczaj to jest tak, że ma się jakiś plan, potem się go sukcesywnie realizuje, a potem się zastanawia, jak go zrobić, bo nie zawsze ma się to doświadczenie. Jeśli to jest, co poprzednio mówiłem o tym, że kobieta na żaglówce, na żaglach, na jachcie, to samo dotyczy, bo powiedzmy jest powiedzenie kolega na kajak, szukam kolegi na kajak. I chciałem teraz do tego, jeśli to nie jest tajemnicą, jeśli robicie Państwo i lista jest zamknięta tego, na ten spływ, jaki jest stosunek mężczyzn, kobiet, to znaczy ilościowo. Czy jest tak, że mężczyzna musi później wiosło... Panowie przeważają, ale solidarnie wiosłują wszyscy. Za kobietę. Nie, solidarnie wiosłują wszyscy. Ale teoretycznie tak, zgadzam się. A ile wasz kajak waży? Powiem szczerze, że nigdy go nie zważyliśmy. No to jest dość ważne. A czy wiem, że na tylko zanurzenie, bo to sprawdziliśmy, 21 cm, a powiem szczerze, nie wpadliśmy na to, żeby go zważyć. A czy, jak żeśmy, tam jest takie zdjęcie pokazane, niestety akurat było ciemno, nie było tego widać. Jak próbowaliśmy to wszystko, co mieliśmy, przybyliśmy to w samochodzie, to była taka jedna wielka kupa w Bieszczadach leżała, to też z 2 dni myśmy po prostu z pająkiem zastanawiali się na temat rozmieszczenia tego, żeby po prostu go odpowiednio wybalastować, żeby był równy. Aczkolwiek powiem Panu, że w sumie udało nam się go bardzo dobrze wybalastować, bo był taki moment, na przykład już pod sam koniec, jak byliśmy w Karsiborze, rozładowaliśmy go, to się podniósł na samą górę, no i kajak, znaczy Tanian próbował sam pływać, to powiem szczerze, nie wychodziło mu to. On zaczął jakoś tak, był bardzo wysoko, bardzo wywrotny był jak gdyby i w ogóle opanowanie takiego 6-metrowego kajaka ciężko się pływa. Nie. Słucham? W tym roku z Pająkiem, tak, jedziemy na Ukrainę i tutaj jeszcze Anię namawiamy, żeby pojechała z nami, ale jedziemy tutaj do zachodniej Ukrainy, tutaj w góry Gorgany, tam już mieliśmy okazję zostawić. Drodzy Państwo, a to można rozmawiać bez końca.